Hey guys, kita di sini mau ngasih tahu tutorial cara bikin milky slime. Milky slime ini teksturnya lembut, stretchy tapi gak terlalu stretchy. Terus soft banget, bunyinya juga nyaring. Enak banget ini. Bahan-bahan yang buat bikin juga ada di rumah pastinya. Nah, ya kita pertama bahannya yang kita butuhkan pertama yaitu lem povinil. Kalian bisa pakai lem apa aja, yang penting lem ya. Yang kedua kita punya sabun Lux, sabun cair. Kalian bisa pakai merek apa aja, yang penting sabun cair. Yang penting ada tulisan soft touch. Karena ini di sini biar ada tulisan soft touch, biar dipegang itu lembut dan bisa ngental sedikit. Selanjutnya kita punya sampo. Di sini kalian bisa pakai merek apa aja, yang penting shampoo. Kita di sini pakai merek Emeron, warnanya putih. Biar nanti sekalian bikin milky slime kan warnanya putih juga. Lanjut kita punya baby powder. Kita di sini pakai merek Kasen. Kalian bisa pakai merek apa aja, yang penting baby powder. Selanjutnya kita punya shampoo. Salah. Slime activator maksudnya. Maaf salah ya. Kita di sini slime activator pakai gom, bukan pakai boraks. Ya, ini kita di sini cara bikinnya tuh 2 botol gom dimasukin ke setengah wadahnya, bisa jadi langsung jadi slime activator. Kalian bisa dapetin gom itu di apotek banyak. Setelah itu alat yang kita butuhkan wadah. Kita di sini wadahnya persegi ya, dan ini agak kotor dikit karena barusan buat bikin milky slime juga. Dan mengaduk, kita mengaduk di sini pakai penggaris karena ini wadahnya kotak biar lebih gampang diaduk. Nah, let's get started. Pertama-tama kita masukin lemnya dulu secukupnya, sesuai ke hati kalian. Kita di sini mau bikin dikit aja, diaduk dikit. Setelah itu dikit-dikit ngaduknya. Aduk dikit. Setelah itu masukin sabun Lux. Kita pakai dikit banget ya, sekitar 2 tetes. Udah aduk rata juga. Kita pakai sabun Lux karena sabun Lux bisa bikin ini lebih kental cepet ya. Udah hampir jadi karena kita pakai sabun Lux. Setelah itu lanjutin kasih shampoo Emeron. Kita di sini pakai dikit aja, dikit banget. Nanti kalau kebanyakan nggak bisa ngentel. Aduk. Udah hampir jadi. Setelah itu tambahin baby powdernya sedikit aja, dikit, 2 kali tabur. Udah aduk sampai rata, harus rata. Kalau udah, setelah itu kita masukin slime activator dikit-dikit ya. Kita pakai setengah tutup botol aja cukup. Udah, kita masukin, kita aduk lagi. Ini udah mau jadi. Nah, kalau diaduk terus jadinya bakal kayak gini. Ini udah jadi. Di situ kita taruh di sini langsung aja. Nah, ini enak banget. Stretchy juga. Tuh, stretchy, soft
bunyinya juga enak, bunyinya kayak masih basah gitu ya. Enak banget. Nah, ini tutorial cara bikin milky slime. Tunggu tutorial slime kita yang lain ya. Dadah.